Arkadaşlar selam, bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Herkes bana geliyor, geliyor. Erenköy. Zık Erenköy. Arkadaşlar bu arada şimdi şeyden geldim. Neydi o ya? İnşaattan geldim. Onun üstüm başım çimento doldu lan. Babam gibi bir yere şey yapıyor, ev yapıyor. Ona yardım ettim. El arabası var böyle. El arabasını böyle bir an kaldırdım. Onun da videosunu atacağım, şimdi çektim. Atacağım, merak etmeyin. Bu arada hafta sonu köy vlog gelebilir. Bu Among Us böyle ya. Bana bir kere bile şu ana kadar hiç imposter gelmedi. Bugün ikinci gün oluyor. Hiç imposter gelmedi. Oynadım. Imposter gelmiyor. Imposter istedim. Imposter yok. Bu arada videoyu beğenin, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan Pink Game diyoruz. Açamayanlar için, ben bir ilk sefer açamamıştım. Açamayanlar için burada Pink Game'e tıklayın. Bana bazen açmayın. Burada herhangi bir şey ben buna tıklayacağım. İlk baştakine. Gönderiyor abi. Bak gönderiyor. Buradan da start yapıyor işte. Yani oyunumuza başlıyoruz. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım ne gelecek. Bana bir Gravity geliyor. Bence Gravity gelecek. Ana. Ya ban atıyor bana ya. Ban mı lan bu? Cyber var. Imposter Banks var. Ban. Imposterlara ban atıyor. Ya bir gel lan. Aman Allah'ım. O pete karamela sepeti. O pete karamela sepeti. Nasi imposter. Biz geldik. Ama bana gitti, temizlendi. Ne bir mum. Son dersimiz matematik. Imposter money. Honey, zombie seni party. What the fuck? What? Neydi? Bulanıyor maç daha yeni. What the? Ben buradayım kardeşim. Arkadaşlar ben bu oyuna girmeyeceğim. Başka bir şeye girelim bizlerle beraber. Ne diyeyim? Ne diyoruz? Bir ayı sayarmış, sıfırını kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stickman barsı çıktı. Pete karamela sepeti. Arkadaşlar hadi toplanma. Bu arada benim oyun için benim param 2762. Bir tane benim Bugatti'm var. Onu oynayacağız şimdi sizlerle beraber. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ölüyorum ben. Bana buz gibi su girdi, ben böyle ölüyorum. Ölüyorum. Buz gibi su diyorum ya. Kola 2-3 bardak işte. Bu arada benim arabamı görüyorsunuz, bu kırmızı olan benim. Olsam şu benim, bak burada park oldum. Hoppa! Ondan. Ona iyi bak. Arkadaşlar ev bana kaldı. Şimdi vlog çekelim. Vlog çekiyorum. Burası benim odam. Öyle falan. Tamam, bu zaman böyle. Şey, bakın burası böyle Fortnite. Burası böyle mutfak. Böyle mutfak görüyorsunuz. Buzdolabı, şarj aleti, koltuk, tuvalet. Böyle yerler falan. Burası da içerisi. Böyle. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bu da böyle bir ufak bir vlog olsun. Benim odamı zaten bilmeyenler yoktur. Bravo. Konuşmayacağım. Öksüreceğim geliyor. Bu arada ben yeni araba aldım özellikle. Mazda markası. Böyle çok iyi bir Jeep. I'm a coming. Bora bak, ben takım kulübünü arıyorum. Sen benimkine gel. Görüyor musun da? Kulübü. Gel. Bak ben sana... Ne oluyor lan? Kulübüm benim böyle. Gel seni başkan yardımcısı yapayım. Dedi ki aynı kardeşim. Babacım gördüm, gel. Buyur gel. Ya ölüyor. Ölüyor. Ha. Şuraya şöyle gidelim. Ölüyor. Çok donuyor ya. Arkadaşlar içeri geçiyorum. Adam içeride. Ölüyorum lan.
Bay bay.